Hazbin Hotel'de bunu biliyor muydunuz? Seride kendi ses efektlerine sahip birkaç karakter var. Vox konuştuğunda bazen ses perdesi değişiyor ve bir radyo dalgası efekti duyuluyor. Biz de güveyiz. Sanki onu duyan kişinin zihnini kontrol ediyormuş gibi. Alistair sinirlendiğinde Wendigo'nun çığlık seslerini duyuyoruz. Wendigo görünüşü geyiği andıran ve yamyamlık yapan kötücül bir ruhtur ve Alistair'ı son derece anımsatmaktadır. Pişman olacaksın döndüğüme. Aç sesini.